Burung beo bukan cuma pintar menirukan suara manusia, tapi tahukah kamu, otaknya bisa berpikir seperti anak kecil usia 4 tahun. Dalam sebuah penelitian, burung beo jenis African Grey bisa menyelesaikan teka-teki logika sederhana dan bahkan memahami konsep sebab akibat. Yang lebih gila lagi, mereka tahu kapan mereka tidak tahu jawabannya. Artinya, mereka bisa merenung sebelum menjawab. Sama seperti manusia, burung ini bukan sekadar peniru suara, tapi makhluk cerdas dengan cara berpikir yang bikin kita merinding. Jetty, masih yakin manusia satu-satunya makhluk pintar di bumi?